Nawr te, cawson ni wledd gan Lisa Fern yma yn y studio dydd Gwener. Ni'n falch iawn i weid. Mae'n nôl i goginio i ni eto heddiw. Helo. Felly, Lisa, beth sgynta ni'n cyfynnu? O, rhywbeth blasus bach arall. Mae wedi bod yn benwthnos glib le i fi'n byw. Felly mae eisiau pethach nawr tymhorol, gaeafedd, allan sy'n twyllo ni. Na, fi'n gwybod, ond pethach sy'n yn gwresogi ni. Fili aros gael y sgarff a het a menig. O, dy modd Ond dechrau'r gaea rwan, mae mor hir yndi. Ti'n cael dy ben blwyddyn ha? Na, dwi. Wanwyn. Fyr i fi dim yn allan So ffenest. beth yma'n cofio mewn blwyddyn? Na. Wel, os eith fi'n o'r, mae hwn yn mynd i gynesu di. Beth yn un os Na gyd wedi gwneud ar hyn o bryd yw torri wynwnsyn yn fan a'i ddechrau ffrio fe. Ni'n mynd i goginio gyda brisket. Nawr, darn rhad iawn yw'r brisket. Darn sy'n gallu bod yn anodd i goginio. Os chi'n prynu hwn fel camgymeriad a disgwyl neu cinio dy sil yn gloi, dyw e ddim yn mynd i weithio. Mae eisiau lot o goginio arno fe. Achos chi'n gweld yr darnau braster, mae lot o hyn bethach yno fe sy'n dyla'r fiwch at ei gilydd. Mae'n gwneud lot o waith yn y fiwch. Felly mae eisiau coginio fe yn araf ac am spel i gael popeth i feddalu. Ac dyna beth ni'n mynd. Owain, ar gyfer yr slow cooker. Odi. Neu'r aga, neu'r reibyn. O'i wedi wneud yn y gorffennol. Da iawn. So, er mwyn cael y blaseiddiau twym na a'r gwyntodd hydrefol sy'n gwynto nhw'n yr air yma, dyma beth sydd gyda ni. Cyfyniad o yr wynwns, yr sinsir, felly mae'r sinsir yn mynd mewn fan hyn, a mae hwn yn mynd i goginio am spel fel wedys i, felly does dim ots os yn nhw'n fras, sy'n rhaid wedi fe yn ffein iawn. Mae hwn, fi'n credu taw un o'r spaces fwyaf prydferth yn y byd yw hwn, yr star yn is, ydy'r camera yn clipigo hwnna lan. Mae e fel seren bach, a fi'n mynd i ddod i 4 neu 5 o'r rheina mewn. Ti'n gallu gweld nhw? Ti wedi gweld nhw? Maen nhw'n hyfryd. A maen nhw'n gwyntio tyma bach o anaseed. Felly mae hwnna to yn flas hyfryd yn y ddish. Neis yn dywe. Wedyn, wrth gwrs, i wresogi bach o arlleg, a mae'r rhain yn rhai enfawr. Beth yw'r cyllell yna sydd ti? O, cyllell ceramic yw e, a mae'n arbed chi rhag cael gormod o niwed achos ys dim blan miniog arni fi. Felly, digon o arlleg yn mynd mewn, ond mae hwn yn mynd i fwydo o sawl person, felly, chymod, so chi'n mynd i gael ormod o arlleg. Arlleg, a mae hwn... Fi'n rhywbeth da, sgyn i'n annwyd. Odi. A mae'n antiseptic iawn, so wrth gwrs amser yma'r y flwyddyn, mae'n rhywbeth da i gael yn y corff. A wedyn, jyst i dwymo rheina trwyddo, dyn ni'n mynd moyn tosgi'r garlleg, felly yn sydyn iawn, ni'n mynd i ddod i mewn y tamed o siwgr brown, bach o soi, sef y soi sos, a hefyd, mae gen i fan hyn tamed o bybur di a coch fyna, wedi i walu'n barod. A wedyn i droi tan bod y siwgr yn toddi fyna. Chi rhaid yma'n creu wrth rhyw bas di hun. Odi. A wel, sail y saws yw hwn, a hwn byddwn ni'n coginio'r cig ynddo fe yn y pen draw. Wedyn, siwrne mae hwnna i gyd wedi dechrau coginio. Nawr ni'n ni ddod i'r past tomato, neu passata, neu sy'ch rili am gallech chi ddod i tin cyfan o tomatos mewn. Ond ni jyst i droi hwnna, a wedyn i dechrau gwynto'r popeth hyfryd fan hyn nawr. Felly, to fel wedes i dydd Gwener, amser mae'r eseit gyda chi sy'n cynnwys lot o bethach, cerwch trwyddo fe to, yn gofalu bod chi wedi dod i'r wynwnsyn, y garlleg, y sinsir, y siwgr, y tomato, a'r unig beth sydd yn ei ar ôl nawr yw'r stoc. A beth dwi'n mynd i ddangos i chi nawr, mae yna ddau ffordd o wneud hyn. Gallech chi ffrio rein yn y man cynta, mwyn dechrau'r broses o goginio, neu achos bod e'n mynd i fod yn y ffwrn am siwt sbel, beth dwi'n wneud yw jyst ôl tin arferol, dod i'r cig, a fi wedi torri'r brisket lan, achos gwrth mae'n cynhyddu arwynebedd y cig, felly mae'n coginio tymed bach yn gynt, odi, bod e'n mynd i fod mewn am spel, mae'n mynd i gael good rostad. So, dim angen fel brownio'r cig na gynta cyn... Na, does dim rhaid. Os ych chi'n gwneud dish cloi, mae'n dda i wneud yna, achos mae hefyd yn lladd y bacteria ar tu bas y cig. Odi. Ond trwy hyn, does dim eisiau, a na gyd yn ei wneud nawr yw arllwys yr cynhwysion neis na i gyd at ei gilydd. Mae'r ocra i gyd i doff o'r hyn. Na, nes i ddim gweud yn bwyta'r 5 spice. Cyfuniad yw'r Chinese 5 spice o cumin, a mae'n gweud fan hyn, le mae'n gweud, star anise, cinnamon, ffennel, pupur di a clov. Os nag yw e gyda chi, a bod digwydd bod gyda chi Thai 7 spice, mae'n debyg iawn, felly mae hwnna yn gallu gwneud y job yn iawn. Siwrne ni wedi gwneud yna. Troiad bach i hwn. Sut fath o stoc? Stoc i geidion i hwn. A dim hir sy'n reid hwn yn y ffwrn wedyn. Ti'n sôn am hir, faint tua 2 awr a hanner. Felly os oes reibyn neu agan neu rhywbeth fel yna gyda chi, rhywbeth neu'r slow cooker, rhywbeth sy'n yn arbed ynni wrth gwrs,
achos bod e mewn am siwt sbel. Felly, so ti'n neud hwn yn y bore a gad ymlaen o wedyn, trwy dydd a wedyn, Ie, yn gwmws. bydd e'n barod erbyn amser. So mae hwnna nawr ten yn mynd mewn i'r Gwrs ddim gorau aros 2 awr i lasan i gwrs. Na, mae'n rhywbeth i baratoi o flan llaw. Ond ti am weini mewn ffordd eitha gwahanol, dwi? O dw, beth sydd gyda gen i fan hyn, dwi wedi hwnna mas o'r ffordd. Y wraps fan hyn, dwi jyst yn cynhesu nhw tamed bach. A drown ni hwnna i ffwrdd, dyna ni. A mae gen i fan hyn sydd wedi cael ei wneud yn barod. Nawr, ar ôl y fydd o mas o'r ffwrn, na gyd sy'n rhaid wneud 2 fforc a tynnu'r cig i gyd ar wahân. Mae'r camera yn gallu gweld hwnna, fel bod e'n ddarnau bach. So, yn gloi iawn os ewn ni a plat. Mae gen i fan hyn un sydd wedi wneud yn barod. I blygu fe fel yna, dod i tamed o'r cig yno fe. Neu gyda reis, wrth gwrs, yn hyfryd hefyd. Bach o'r shibwns, bach o cucumber. A dyna fe yn barod. Cyn di gigiad hwnna, chi'n os blasa di fo. Ti'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd nawr? Mae'r holl beth yn mynd i fynd. Defnyddio fe fel bowlen bach a na fe fel yna.